Madainn mhath, 's e Diluain a th' ann an-diugh agus 's e a' chiad latha den seachdain còmhla rium, no seachdain anns mo bheatha, ge bith dè tha thu ag iarraidh a' cur ainm ris. Seadh, agus tha mi dìreach, 's e leth-uair às dèidh 9 a th' ann, fichead go deich, agus tha mi suas, tha mi air a bhith suas bho leth-uair às dèidh 9, agus tha mi a' faighinn am bracaist agam, tha toast agam, tha cereal agam, agus tha coffee agam. Agus seadh, tha mi dìreach a' faighinn mo bhracaist agus an uair sin tha feum agam a dhol dhan study againn airson a dhèanamh beagan airson na clasaichean agam. Chan eil tòrr ùine agam an semester seo oir tha obair agam cuideachd. Mar sin, tha feum aig a h-uile càil a tha mi a' dèanamh a' cunntadh. So, sin a' chiad pàirt den mhadainn agam air Diluain. Hello, tha mi a' smaointinn gur e 11 a th' ann. Tha mi a' smaointinn gur e 11 a th' ann. Agus tha mi a' dol dhan tràigh airson a dhèanamh an leughadh agam. Bha mi a' dol a shuidhe, hello, bha mi a' dol a shuidhe anns an study ach tha mi a' smaointinn, tha mi ag iarraidh a bhith a-mach agus tha mi ag iarraidh a bhith a' suidhe ri taobh na mara agus fhuair mi an Kindle agam ag obair a-rithist. Tha e gu bhith meadhan-latha ach chan eil e coimhead mar, tha e dìreach cho glas an-diugh. Ach sin obair fhèin, nach e? So, seadh. So, tha mi a' faighinn, a' mhòr-chuid den àm is toil leam a bhith a' suidhe anns na, like, tha shelters. Rudeigin anns a' chiad bhùrn. Agus chan eil mi really ag iarraidh a dhol ro fhada suas. Tha dìreach, 's dòcha, leth-uair, 40 mionaidean agam airson a' leughadh a tha mi a' dèanamh Herodotus on the American Empire. Agus tha mi dìreach a' dol a leughadh. 'S e dìreach 12 duilleagan a th' ann. So cha bhi e a' toirt ùine fhada ach bha mi dìreach ag iarraidh a bhith a-mach an-diugh, so, seadh. Tha mi deiseil agus tha mi fuar. Tha mi cho fuar. Right, agus tha mi a' dol dhachaigh a-nis, tha clas agam aig 1, leis an caraid flat agam. Tha sinn a' dol a, tha clas againn aig 1 agus tha sinn a' dol a coiseachd còmhla. So, tha feum agam a dhol dhachaigh agus faighinn mo lòn agam. Hello, tha mi deiseil le Empires agus Divinity agus tha mi a' dol gu Gàidhlig a-nis. Seadh, sin e, chì mi sibh às dèidh nuair a tha mi a' coiseachd dhachaigh. Sin mise deiseil airson an latha, bha mi dìreach aig Gàidhlig, agus bha sinn a' bruidhinn air gu bheil feum againn air nas motha clubaichean Gàidhlig ann an Obar Dheathain, oir chan eil gu leòr ann. Lighting, solais, yeah. Chan eil gu leòr againn, agus tha mi dìreach ag iarraidh àite gu bheil mi a' dol airson dìreach a bhruidhinn ri cuideigin eile anns a' Ghàidhlig, agus chan eil feum agam a dhèanamh grammar explanation no rud sam bith mar sin. Dìreach a' cupadaich. Hello, 's e oidhche Diluain a th' ann. Agus tha mi anns an leabaidh agam a-nis. 'S e fiche a sé naoi a th' ann agus tha mi a' coimhead air Sex and the City. Seadh, agus tha mi a' dol dhan leabaidh agam a dh'aithghearr. Tha mi a' dol a choimhead air episode no dhà, agus an uair sin tha mi a' dol a chadal. So mo dhìnnear, rinn mi brot le curran, buntàta, pònairean ìm, agus bha, dè eile a bh' ann? Leek. Bha leeks ann. Agus rinn mi sin, agus a-nis tha, yeah, seadh, tha mi dìreach a' dol a chilleadh a-mach. Madainn mhath, 's e Dimàirt a th' ann an-diugh, is tha mi a' ruith gu na clasaichean agam. Tha mi a' tòiseachadh aig 11 agus chan eil mi deiseil gu 5. Tha 6 uairean a thìde de chlasaichean ann às dèidh a chèile. So, chan eil mi a' dèanamh tòrr còmhla an-diugh. Ach chì mi sibh nuair a tha ùine agam. Hello, tha e a-nis 2 uair, gu bhith 2 uair sa mhadainn air Diciadain, agus cha do film mi dad sam bith às dèidh na clasaichean agam. Oir chaidh mi, thill mi dhachaigh agus an uair sin bha mar uair a thìde agam airson a bhith mo dhìnnear gus an robh na caraidean agam a' tighinn airson beagan D&D, beagan Dungeons and Dragons. Agus bha iad a' tighinn aig leth-uair às dèidh 7 agus chaidh iad dhachaigh uair a thìde air ais, uair air ais. Mar sin, agus bha mise agus an taigh-caraid agam, bha sinn a' dèanamh beagan tidy anns an seòmar-suidhe. So, seadh, tha mi ag obair a-màireach, so tha mi cho trang. A-màireach tha mi ag an obair. Diardaoin, tha beagan clasaichean agam agus tha caraidean agam a' tighinn airson dìnnear. Just, Haoine, tha clas agus obair agam. Disathairne, tha mi a' smaointinn gu bheil mi a' dol a dh'fhaighinn beagan de lazy day, oir tha mi air a bhith cho trang anns na seachdainean seo, agus chan eil mi air a bhith a' faighinn latha saor airson ùine fada a-nis. Agus air oidhche Disathairne, tha mise agus na caraidean agam a' dol gu, 's e rud le solais anns a' mheadhan a' bhaile. Chan eil mise idir air a bhith a' dol riamh, ach tha na caraidean agam air a dhol, tha iad ag ràdh gu bheil e math. Hello, 's e Diardaoin a th' ann an-diugh. Cha do film mi an-dè, duilich. Bha mi ag obair agus an uair sin thill mi dhachaigh anmoch agus, oh, bha mi sgìth. So, anns an study againn a-nis, PS4 anns a' chùlaibh, obviously, working hard, hardly working. Ach tha mi a' dèanamh obair airson na clasaichean agam an-dràsta, oir tha clasaichean agam aig 3, 's e leth-uair às dèidh meadhan-latha a th' ann a-nis. Seadh, agus chan eil mòran a' tachairt an-diugh, tha dà chlasaichean agam, an uair sin tha caraidean agam a' tighinn airson dìnnear a-nochd, na caraidean bhon obair agam a-nochd. Tha mi a' smaointinn gu bheil mi a' dol a dhèanamh beagan editing airson a' video seo, dìreach airson 's gum bi an aon rud a tha feum agam a dhèanamh air Didòmhnaich, 's e bhith a' cur fo-thiotalan air video seo. Tha mi an dòchas gu bheil an channel seo a' còrdadh ribh agus chan e dìreach, like, you know, tha mi an dòchas gu bheil seo a' còrdadh ri daoine agus chan eil e dìreach. Ach, seadh, agus tha mi an dòchas, oir tha fios agam gu bheil tòrr daoine anns a' bheatha agam, tòrr de na caraidean agam anns a' bheatha agam, tha fios agaibh gu bheil Gàidhlig agam ach chan eil sibh air cluinntinn an Gàidhlig agam. So tha mi an dòchas gu bheil na rudan seo inntinneach, tha mi an dòchas gu bheil sibh a' faighinn rudeigin a-mach à seo agus chan e dìreach, yeah, tha mi dìreach, tha mi an dòchas gu bheil seo a' còrdadh ribh, really, sin e. Hello, hi. Tha mi a' dol dham leabaidh a-nis, tha mi sgìth, bha na caraidean agam mun cuairt. Chaidh iad dhachaigh uair a thìde air ais, tha mi a' smaointinn, agus an uair sin bha mi fhìn agus mo charaid taigh a' suidhe agus coimhead air videoan agus a' gabhail cupan tì mus rachadh sinn dhan leabaidh againn, agus a-nis tha mi san leabaidh agam. Seadh, agus chì mi sibh a-màireach, tha mi ag obair a-màireach, agus tha clas agam a-màireach. Hello, 's e deireadh a' video a th' ann. Agus tha mi an dòchas gun còrd seo ribh, duilich gun robh e beagan troimh-a-chèile, cha robh fios agam gun robh mi a' dol a bhith cho trang, agus bha mi a' smaointinn gum biodh ùine nas motha agam eadar na clasaichean a bhith a' cantainn hello ribh, ach tha mi fhathast beagan nearbhach mu na chuir an fòn-làimhe agam a-mach air champas. Seadh, seo, 's e rud beagan nas motha a bha e, seadh. So, tha mi an dòchas gun còrd e ribh, agus chì mi sibh san ath-fhear.